nkhani ndi yomwe ija yakumeki kuli zinthu zingapo zimene sizili clear. Anthu akufuna clearance, zinthu zikhale clear. Okay, funso ili loyamba limene limakonda kubwera limene silimayankhidwa, funso loyambirira, Annabel Ntalimanja ndiwe mwana wa John Tembo? Simple. Are you John Tembo's daughter? Are you John Tembo's daughter? Ndiyo mwana wa John Tembo? Yes or no? Komano answer imene mabwera nthawi zonse imakhala iyi. Iyayi ineyo mundione mmene ndikugwirira ntchito, musaone kuti ndine mwana wa ndani. Hey, yankho limene linabwera kambirimbiri, koma anthu keep on asking. What does that mean? It means anthu they are not convinced ndi answer. Anthu sakhutisidwa ndi answer imene mukupereka yomati iyayi musayang'ane ineyo kuti ndine mwana wa ndani, koma ndine koma muyang'ane mmene ndikugwirira ntchito. Emisa, you can just answer kuna kuti yes ndine mwana wa John Tembo, koma muyang'ane mmene ndikugwirira ntchito. Bas, simple. Yes ndine mwana wa John Tembo, musayang'ane kuti ndine mwana wa John Tembo. No, sine mwana wa John Tembo, ndio musayang'ane kuti ndine mwana wa ndani. Yang'anani kuti am I qualified for the job? Bas, simple. Ndine wenera kugwira ntchito iyi, simple. One. That's why people keep on, repeating the same question over and over. Ndio mwana wa John Tembo? Yes. Kama musayang'ana izo ndine mwana wa John Tembo. Simple. Kani ata? Okay. Kani namba imene. Kani number 2. Timafuna ma external auditors abwere azapange check mmene momo mu mathematics mo answer imakhala iyi. Hey, amina abwera afuna abwera azone mufana azapange moja mmene momo afuna azapange moja afuna azabere afuna sokunuza data afuna nde People transparent in their calabat. People transparent in their calabat. Our amegi agoba opposition good at Kubera. Our opposition agoba amegi good minimum abelam. Comasa would in you Mufana Mojani, Munene good Mufana Mojani. Guys, if mathematics is bringing a lot of problems, Tating we just hand was stealing a manual. I like Langa Amegi. I go over as our position. Our position I go by Amegi. Should you imagine? I mean, like, okay. Just down one of the video, Mafosumana will zone man and kid, but I think you will understand. Anja, the mwana wa akuti. Zesa na ziyankego. Kuzatu istaka na ziponza zituzo. Chachuiri. Kwa kabuka mbidwa nkani siyana zinesa uzianga zimene animaona ngati mwina akanamba kai konza zimenezo kena kuti zibwera ku mathematics yamene okambidwa ibwere kuti na kuti tifunseso nina kuti mwina mwake atiuze nina kuti no iwowa ngati mbali ya mathematics aona kuti zithandiza amene akupangiramo kapena mwina akabwino kunali kuna kuti no mwina aitanitse anthu onse fo ngati dzulo timamvetsera kunena ngati ngati ya chipani china cha DVV amakamba unena kuti ma commissioners awo anakana zinthuzo ene maona ngati kuti nomwina bwanja Ntalimanja atasiya kuti ngati mmene apabwerera akanasiya kuti nomwina zimene afuna akuyankhula papazi akanakhala ngati amusira wa DVV monitor kaenda wa DVV kani monitor wa chipani china chake azizanga address zinthuzo zikhoza kumveka ndi impact ina yake ngani kuti maziyankhule iwowa atene atamapa kale question wena kuti mwana wakuti amene akumpanga associate ndi wa MCP then iwo omwe wakubwera abe mwapitiliza kumaforokoza benkhani zokhuzana ndi mathematics kumaziyankha akuona ngati kuti no munthu angamvetsere kazovuda kuti angamvetsere paine ndikona ngati ndachimudi ndimafana ndifunse nena kuti
ngati iwo ngati munthu oti akukonda Malawi ndi mmene zinthu zayambiramo mmene zangoyambira kale munthu anthu mmene akuvutira sakuona kuti kunali kwabwino kuti mwina zinthu zinazetsere ndikukhala pansi mkuzipanga mwachitsanzo akhala akufunsa zina kuti nokwere external auditors abwera zamenge audit koma ma external auditors zija sakubwera kuwagomera ma external auditors aja kuti abwere aone kangati mwina kangati pakuzembedwa awo tukugwisa ntchito zijawa zina even za ma external auditors yo mwina so nimaona ngati kuti nosamayenera kuti ayankhe ndiwo amene nasiri anthu ena ake mwina afotokoze bwinobwino mwina zikhoza kumveka kuchipani chinacho kwa anthu ena pakali panopo kwa ine ndikuona ngati kuti iwo sangayankhule chinthu chonena kuti chipereka chipanga kale weti chifukwa chonena kuti aliyense wapanga kale lebo kunena kuti ndayimsiri yanga mafotokozeraso kwambiri zikutivuta tikuona ngati kuti sizikumveka bwinobwino so ndimafuna ndimvetsetse kuti iwo choyamba ayankhe ndi achibaledi ku MCP ativuze kuti ni mbayo wodi wa chabwino tokoza timalembera ndi tumafunsano bwana musabwerezenso yayi tamalembera mubwino ziko mukwambiri chabwino mwankireni mwina isana vile pata wani lamulo limakhala la chindunji pamene angakhale wapa mpando wa Malawi Electoral Commission likunena kuti ayena wakhala judge wa High Court kapena Supreme Court sitinakambepo za ubale wa munthuyo kapena china chilichonse ngati tikuyang'ana za amene ali apa mpanda ameki pano tiyang'ane kuti ali ndi choperewera china chilichonse malingana ndi malamulo a dziko lino kapena ayi malamulo akuti chani ndi mukaona kuti malamulo a dziko lino palibe china chilichonse choperewera then zina zilizonse sitingazi tengerepo kuti zikakhale zopangisa chiganizo pamenepo chabwino panali funso la ma external auditors Malawi Electoral Commission inalemba kalata pa 19 March tukamba pano ndoti tikupita mwina miyezi itatu kuchokera pa 19 March kuyankhapo kwa azipani kuti nkhani ya audit sitikukana koma tatiyeni pene tikufuna panga audit tifotokozerane kuti zimene tikupanga audit ndi chani mufuna mukaoneka ndi list ya mayina mufuna mukaone ngati muli ma duplicate mufuna mukaone ma login entries kandi chanchani za technical kuti tatiyeni tigwirizane tisanayambe ntchito chifukwa chakuti ngati mukupita ku audit osagwirizana zimene mukapanga audit mukapezeka kuti pomaliza kumeneko mwamaliza ndi chisokonezo chifukwa kuti muzikangoyang'ana apana paliponse ngakhale munthu abwere apolisi ku nyumba kwako amanena kuti tabwera kuno tikuzasecha mfuti tabwera kuno tikuzasaka zakuti ndicho linga chokuti ngati asake mfuti zija ndazukuza kuti mfuti zuli nazo mapepa lake kapena ayi osati mubwere nyumba mwanga tikupanga search ndi mwamba nsota chifukwa chani uli ndi mafriji awiri chifukwa chani uli ndichi chifukwa chani ndichi tikhale ndi audit yoti tose tamvesesana tukapanga audits tikamagwira ntchito ejaka ndizofunika kulowa mu system muzikalowa mu system oyenera malingana ndi zimene mukufuna penepo chifukwa choti kungopanga mwachisawa mukhoza kupeza kuti mwayambisa chisokonezo kuposiranso mwina munakapanda kupanga nde dziko la Malawi limve ichi Malawi Electoral Commission sinakane audit koma inanena kuti let's define a scope zimene tikufuna zikhale mu audit zondizichani zipani zikabweresa zimenezo Malawi Electoral Commission azaonika then tizagwirizana chisogolo cha nkhani imeneyo chabwino mwina ndisanapita kwa chiyasangwana ungoyankhiratu nkhani ya kusokonekera kwa mayina tamvapo pakatipa ndithu kunali kudandaula kuti kupita pa center munthu akuti yayi dzina la sowa mwina chitsimikizo kwa Malawi nkhani imene inalinso nkamwankamwa kwambiri zomwe kwambiri sitinganene kuti zina kusowa koma mwina nkalembera amene timagwirisa ntchito pa nthawi ya ma transfers anthu ena ake mayina awo samatha kuwaona chabwino mukumbukira kuti tinapita ndikukasaka mayina amene tinapeza ndikuwaphatikizira kaundulo la voti ndinene pano kuti ntchito imene ikugwirika apa yotsimikizira mayina mkaundulo la voti cholinga chake ndi chakuti paja 19 anapezeka nthawi ya ma transfer tinapeza titsimikizire kuti akhoza kukhalaponso wina kapena ayi ndi chifukwa chake tikumanena pano kuti Amalawi chonde pitani mukatsimikizire mayina anu mkaundulo la voti ife ngati Malawi Electoral Commission tunena kuti wina aliyense amene tinamulemba mkaundulo la voti detail yake ili naye
ngati pangakhale vuto mwina ikhale kuti zina sinakalowe mkaundulamo koma detail yawo tili nayo nde ngati munthu wina ati ine napita kasaka zinanga silikuoneka akapereke ripoti pa center paja tikatenga phone number yawo ndipo tikakhale kufufuza mpaka na kumapeto tikauza zonse mmene zitathere chonde ntchito ya kutsimikiza mayina mkaundula vote inayikidwa ndi lamulo chifukwa ngakhale opanga lamulowo anaziwa kuti pamene mukulemba mwina anthu 7.2 million chikhoza kukhalapo vuto limodzi awiri koma pofuna kutetezera voti ina iliyonse perekani mpata kuti wina aliyense akatsimikizire zina ake mkaundula vote nde cholinga ndicho kuti ngati pali zina lilonse losowa tiliziwe pano osati pa tsiku loponya vote chabwino mwina cheya nkhani yomwe takumaliza nayo ndi nkhani ya madera amene ali kutali kwambiri amakambapo kwambirira kuti makina akale kunali kugwisa ntchito ma genset mafuta amavuta nde anthu kumatira kuti ife amene tili kutali kodi ntchito imeneyi mwatitifikira komanso kufika pa tsiku pa 16 September ameki atitsimikizira motani kuti ife mwina sitidzakumananso ndi mavuto amene akhalapo mwina pamene magwisa ntchito makina ena zisankho zapita zija. Zikomo kwambiri ndiloleni ningowonjezera pang'ono pa funso limene anachoka Antanga kuti tikamakamba nkhani tizikhala ndi mfundo kuti kodi apapa chavuta ndi chani. Mukakhala mukundiyang'ana ine ngati cheya musandiyang'ane kuti ndine mwana wa ndani, mundiyang'ane kuti ntchito ndikugwira bwanji. Ngati pali vuto ndi mmene ndikugwirira ntchito fotokozerani komanso mulunjike pamene pali vutopo. Tikapita ku nkhani ya audit ndimafuna ningotsindikira kuti chiyawo zileni anzathu azipani kuti tipatseni scope kapena terms of reference mpaka lero sinabwere nkhani tungozungulira pomwepo koma ndipofunikira kuti pamene tupita kuchitsogolo kuti scope yo ibwere ifeyo ngati Malawi Electoral Commission tikhale pasi tilingalire kuti kodi scope iyi ikugwirizana ndi malamulo chifukwa tikumbukire kuti chisankho zonse zikuyenda ndi malamulo komanso vuto limene laonedwa lili pati. Chifukwa the other aspect imene tikumakamba ndiyo kuti this is a secure system sitingangotsegula kuti zaloweni omu tidziwa kuti mufuna mukayikemo chani eti imeyo ndifunsoso eti chifukwa mwina mukufuna mukapange manipulate data kapena mukufuna mukapange corrupt data kapena ndizotheka eti ndiye tipatsane scope koma in terms of the law the voter inspection process is an audit process because mupanga audit the input against the output. Kodi mayina amene anazalembetsa alimo mukafunsa funso lomaliza memwe ndifunsa wina aliyense amene ali ku Malawi kuno kuti mufikira kaya ndikuvuta chotani meki imakafika timayesetsa ndithu nthawi zina anthu athu amachita kusenza katundu kuti akafike kumaloko ndiye wina ake asadere nkhawa kuti kodi ifeyo zitifika tili ndi anthu okwanira komanso tili ndi materials okwanira kuti wina aliyense timuthandizira. Pamene tikutseka ndimafuna ningokumbutsira kuti choyamba anthu atsimikizire mayina awo mkaundula kudzera mu SMS *2509# ndikutsatira ndondomeko imene tanenedwe komanso kufika ku center phase 2 21 to 23 May Kasungu Municipality Nchinji Nchewu Zomba City Blantyre City Cholo Luchenza Nkhata Berumpi komanso Likoma. Kwanza twazipani chonde titumizireni ma monitors for izizi ndizofunikira. Taona kuti ku gawo loyamba ma monitors anali ochepa. Ichi ndi chinthu chodandaulitsa chifukwa choti mbali inayi tikudandaula kuti meki sitikuyikhulupirira koma kuku sitikutumizanso ma monitors kuti azaonerere ntchito malinga ndi mene lamulo lilili komanso tikuyembekezera kuti tilandire ngati pali ma complaints on the voters register tilembereni monga tinafotokozerera zikomo kwambiri. Chabwino sangwani nanunso kumene kumusaka oche blanket aya ife tamaliza koma nkhani ndiomwe ija *2509# apangiretu pano ngati pali vuto azapite ku center kutsimikiza kwa masenta kupaja mwati mukutsegula masiku atatu. Yes, 3 days, 8 AM to 4 AM. Chabwino. 4 PM. 4 PM chabwino. 8 AM to 4 PM. Yes. Ndatokoza kwambiri. Thank you. Yayi tikalero ndikutite kwangulanso programu ati imene yapadera imene ndithu wapampando wa bungwe la MEC
Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri wa bungwe limene ya Sangwani Mafulirwa amati tambasulira ndithu tsatanetsatane wamene ntchito ikuyendera yokhudzana ndi kagwiritsidwe ntchito kamakinaja a EMD. Ndithokoze Cheya komanso Sangwani kuti mnabwera. Zikomo kwambiri. Ine ndi Franklin Mtambalika komanso ndinali ndi mzanga Leah Banda amene ndithu ndi sign language interpreter. Mwakoma nonse. Camera.